បើសូមស្វាគមន៍ការចូលរួមក្នុងវេទិកាសហគ្រិន franchise ក្នុងសម័យឧស្សាហកម្ម 4.0 ជាសម័យឧស្សាហកម្មទំនើបដែលយើងប្រើប្រាស់ digital និង internet ជាមូលដ្ឋាននៃការប្រកបអាជីវកម្មរបស់យើងហើយក្រុមហ៊ុន FWD មានកិត្តិយសដែលបានចូលរួមចំណែកនៅក្នុងការលើកកម្ពស់វិស័យមួយនេះផងដែរតាមរយៈការផ្ដល់នូវសេវាកម្មធានារ៉ាប់រងអាយុជីវិតជូនទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជារបស់យើងដែលយើងនឹងប្រតិបត្តិការក្នុងពេលឆាប់ៗនេះផងដែរបាទដើម្បីចូលរួមអបអរសាទរចំពោះការសម្ពោធជាផ្លូវការនៃការបង្កើតកម្មវិធី Elite Franchise Management Program នៅក្នុងពេលនេះខ្ញុំសូមផ្ដល់ជូននៅប្រវត្តិត្រួសអំពីក្រុមហ៊ុន FWD ដែលនឹងប្រតិបត្តិការនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងនៅក្នុងពេលរយៈពេលប្រហែលជាប្រហែលសប្តាហ៍ទៅក្នុងនេះឯងបាទលោកលោកស្រីទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាបានដឹងហើយអំបញ្ញមិញបាទអូនរចនាក៏បានសាកសួរថាតើប្រទេសកម្ពុជាជាប្រទេសទីប្រមាណនៅក្នុងសម្រាប់ FWD បើចម្លើយគឺប្រាប់ថាកម្ពុជាគឺជាប្រទេសទី10សម្រាប់ក្រុមហ៊ុន FWD មកធ្វើប្រតិបត្តិការនៅក្នុងផ្ដល់អាជីវកម្មធានារ៉ាប់រងនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីនេះបាទហើយជាទស្សនវិស័យមូលដ្ឋានមួយធំនៃក្រុមហ៊ុនរបស់យើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានេះគឺការផ្ដល់នៅបទពិសោធន៍ថ្មីផ្នែកសេវាកម្មធានារ៉ាប់រងជីវិតជូនទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែររបស់យើងក៏ដូចជាអ្នកប្រើប្រាស់ទូទៅបាទយើងប្រើពាក្យថា to change the way people feel about insurance បាទនេះគឺជាទស្សនវិស័យរួមតែម្ដងហើយមូលដ្ឋាននៃការប្រើប្រាស់ដើម្បីយើងផ្ដល់នៅទស្សនវិស័យនេះបានសម្រេចគឺយើងប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យាការផ្ដោតការយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើសេវាកម្មអតិថិជនដែលជាមូលដ្ឋាននៃការផ្ដល់សេវាកម្មនេះបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំមិនដឹងថាបានមើលឃើញ slide ឬនៅទេប៉ុន្តែខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើមបន្តអញ្ចឹងតែម្ដងទៅបាទប្រតិបត្តិការរបស់យើងបាទនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងនឹងចាប់ផ្ដើមនៅក្នុងរយៈពេលប្រហែលជាសប្តាហ៍ទី3បាទនៃខែ8នេះឯងអញ្ចឹងក្នុងពេលឆាប់ៗនេះឯងហើយនេះគឺជាទីតាំងនៃការិយាល័យរបស់យើងដែលយើងកំពុងតែរៀបចំបាទចិត្តសពគ្រប់ហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទសូម slide បន្ទាប់បាទហើយដើម្បីចូលរួមត្រៀមរៀបចំនៅការសម្ពោធក៏ដូចជាការដាក់ផ្ដល់នូវសេវាកម្មធានារ៉ាប់រងជីវិតជូនទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជារបស់យើងបាទយើងផ្ដោតការយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើពាក្យមួយឃ្លាថា celebrate living បាទ celebrate living គឺជាបាទជាគោលគំនិតមួយបាទជាបេសកកម្មមួយដែលយើងចង់លើកកម្ពស់ព្រមទាំងលើកទឹកចិត្តទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាទោះបីជាជីវិតរបស់យើងបាទជួបប្រទះការលំបាកជឿថាពេលនេះជាពិសេសគឺយើងជួបប្រទះការលំបាកច្រើនទាំងអស់គ្នាទូទាំងពិភពលោកអញ្ចឹងយើងនៅតែស្វែងរកឱកាសដើម្បីធ្វើឲ្យជីវិតរបស់យើងរីករាយបាទហើយមកចំណែកទៀត celebrate living ក៏ជាការជួយលើកទឹកចិត្តថាប្រសិនបើលោកលោកស្រីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទយើងចង់ធ្វើអ្វីយើងធ្វើទៅបាទយើងកុំខ្លាចយើងកុំភ័យយើងកុំបារម្ភចឹង FWD គឺជាបលឹងរបស់យើងតែម្ដងបើមិនមែនមកដើម្បីបំភ័យដើម្បីបន្លាចអីទេគឺជាការលើកទឹកចិត្តតែម្ដងទៅដល់បងប្អូនទាំងគ្នាទូទៅបាទបើសិនតែយើងចូលចិត្តធ្វើអ្វីយើងធ្វើនឹងចូលចិត្តជិះកង់យើងជិះកង់យើងចូលចិត្តដើរយើងដើរចូលចិត្តអានសៀវភៅយើងអានសៀវភៅចូលចិត្តរត់យើងរត់បាទចូលចិត្តញ៉ាំរបស់នេះយើងញ៉ាំរបស់នេះបាទចង់ឲ្យបានសក់របស់យើងពណ៌ក្រហមយើងដាក់ក្រហមទៅបាទបើសិនបើចង់បានពណ៌បៃតងយើងប្រើពណ៌បៃតងទៅនេះគឺជាគោលគំនិតនៃការនៃក្រុមហ៊ុន FWD របស់យើងប្រសិនបើយើងចង់ឃើញថាកូនរបស់យើងរៀននៅសាលាខ្ពស់បើយើងរៀបចំទៅយើងមិនបាច់បារម្ភទេប្រសិនបើយើងបាទចង់មានទីអាឋានដែលល្អស្អាតទៅតាមបំណងរបស់យើងគឺយើងរៀបចំបាទប្រើប្រាស់សេវាផ្សេងៗដើម្បីសម្រេចបំណងរបស់យើងបាទនេះគឺជាបេសកកម្មរបស់យើងគឺ celebrate living ដែលលោកស្រីនឹងបានឃើញក្នុងពេលឆាប់ៗតទៅមុខទៀតបាទសូមបន្ទាប់បាទហើយអ្វីដែលជាមូលដ្ឋានដែលសម្រាប់ខ្ញុំផ្ទាល់ខ្លួនតែម្ដងអ្វីបិទតែជាក្រុមហ៊ុន FWD យើងជាក្រុមហ៊ុនថ្មីបាទផ្ដល់សេវាកម្មធានារ៉ាប់រងជីវិតធានារ៉ាប់រងជីវិតមានរយៈពេល9ឆ្នាំនៅប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងខ្ញុំគឺជាអ្នកដែលបានចូលរួមចំណែកនៅក្នុងវិស័យធានារ៉ាប់រងជីវិតនេះតាំងពីដើមឆ្នាំ2012បាទតាំងពីពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមដំបូងមកម្លេះហើយឆ្លងកាត់តាមរយៈការធ្វើការជាមួយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាច្រើននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងក៏ដូចជាតំបន់ផងដែរខ្ញុំជឿថាយើងទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាមានអារម្មណ៍មួយសប្បាយរីករាយនៅពេលដែលខ្លួនរបស់យើងទទួលបានសុខភាពល្អបាទមានទ្រព្យសម្បត្តិសមរម្យ
ហើយមានភាពរីករាយនៅក្នុងគ្រួសារនៅក្នុងអ្នកជុំវិញទោះបីជាស្ថានភាពរបស់យើងយ៉ាងម៉េចក៏ដោយបាទទៅដល់ផ្ទះវិញមានសប្បាយចិត្តរួមគ្នាហើយខ្ញុំខ្លួនឯងក៏អញ្ចឹងដែរបាទជាក្រុមការងារក៏ដូចជាអតិថិជនក៏ដូចជាដៃគូជាពិសេសនៅក្នុង franchisee ដែលនឹងធ្វើការជាមួយយើងនៅក្នុងកម្មវិធី franchise management program នេះឯងគឺយើងនឹងចូលរួមជាមួយគ្នាធ្វើម៉េចអតិថិជនរបស់យើងមានអារម្មណ៍ថាមានសុខភាពល្អមានអារម្មណ៍ថាមានទ្រព្យសម្បត្តិសមរម្យគ្រប់គ្រាន់មានអារម្មណ៍ថាសេចក្តីសុខមានកើតមាននៅក្នុងក្រុមគ្រួសារគ្រប់ពេលវេលាទាំងអស់បាទតាមរយៈបេសកកម្មរបស់យើងនេះផងដែរបាទសូមបន្តបាទហើយជា DNA របស់យើងតែម្ដងយើងនឹងធ្វើការតាមរយៈជាមួយនឹង franchise របស់យើង franchisee អញ្ចឹងខ្ញុំសូមស្នើទៅដល់លោកលោកស្រីទាំងអស់គ្នាដែលជា business leader បាទដែលជាម្ចាស់អាជីវកម្មឬក៏មានដឹកនាំដែលមានបទពិសោធន៍ទាំងក្នុងវិស័យធានារ៉ាប់រងទាំងក្រៅវិស័យធានារ៉ាប់រងបាទចូលរួមជាមួយ FWD ក្នុងការបង្កើតនៅអាជីវកម្ម franchise នេះហើយយើងធ្វើការរួមគ្នាតាមរយៈទី1គឺការជួយទៅដល់មហាជនជុំវិញបាទជួយទៅដល់ដៃគូរបស់យើងបាទទី2យើងធ្វើអ្វីមួយដែលល្អសម្រាប់អតិថិជនរបស់យើងបាទយើងធ្វើការជាមួយក្រុមតូចចាប់ផ្ដើមដោយក្រុមតូចមិនជាច្រើនទេហើយធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យដៃគូរបស់យើងពេលសេវាកម្មរបស់យើងមានភាពរលូនជាមួយនឹងអ្នកដែលយើងធ្វើការជាមួយហើយយើងនឹងផ្ដល់នៅអ្វីមួយដែលល្អដែលมันមានតម្លៃខ្ពស់ទេសម្រាប់មហាជនតាមរយៈការប្រើប្រាស់នៅបច្ចេកវិទ្យាចុងក្រោយបំផុតបាទនេះជា DNA របស់ FWD របស់យើងហើយក៏ជា DNA ដែលយើងដាក់ប្រើប្រាស់នៅក្នុងការរៀបចំ franchise ជាមួយនឹងមេដឹកនាំរបស់យើងទាំងអស់គ្នាដែលចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធី Elite Franchise Management Program ហើយលោកវរៈគាត់នឹងបង្ហាញជូនបន្ថែមថាតើកម្មវិធីនេះសម្រាប់មេដឹកនាំដែលមានបទពិសោធន៍ទាំងក្នុងវិស័យធានារ៉ាប់រងទាំងក្រៅវិស័យធានារ៉ាប់រងតើយើងអាចចូលរួមជាមួយគ្នាបែបម៉េចក្នុងការកសាង franchise នេះដែលមានភាពយូរអង្វែងដែលមានភាពល្អហើយអាចផ្ដល់នៅសេវាកម្មមួយដែលល្អសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងក្នុងការទទួលបាននៅផលប្រយោជន៍ពីសេវាកម្មធានារ៉ាប់រងជីវិតអញ្ចឹងសូមអញ្ជើញលោកវរៈបាទសូមអញ្ជើញបាទអរគុណបងបន្ទាប់ពីបានស្ដាប់នៅប្រសាសន៍ដ៏មានតម្លៃរបស់បងរដ្ឋានៅការបដិញ្ញាចិត្តរបស់ក្រុមហ៊ុន FWD Cambodia ជាពិសេសក្នុងការផ្ដល់បទពិសោធន៍ថ្មីទៅលើសេវាធានារ៉ាប់រងទៅដល់ប្រជាជនខ្មែរយើងខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាពិតជាសប្បាយមែនតើបងចា៎ហើយជាពិសេសមួយទៀតតកតងនឹងការhealthy wealthy ហើយនឹង happy អញ្ចឹងបុគ្គលម្នាក់ៗគាត់តែងតែចង់បានថាតើជីវិតរបស់គាត់ត្រូវតែ healthy សុខភាពល្អwealthy មានទ្រព្យសម្បត្តិក៏ដូចជាមានស្ពានមង្គលនៅក្នុងគ្រួសារចា៎ចង់ដឹងបន្ថែមទៀតតកតងនឹងកម្មវិធី Elite Franchise Management Program របស់យើងថាតើមានភាពអស្ចារ្យយ៉ាងដូចម្តេចខ្លះហើយអ្នកណាខ្លះដែលអាចចូលរួមក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងបានជួបជាមួយនឹងលោកធនវរៈដែលជានាយកផ្នែកលក់របស់ក្រុមហ៊ុន FWD ទាំងអស់គ្នាចា៎បាទជម្រាបសួរបងប្អូនលោកស្រីទាំងអស់គ្នាបាទអរគុណច្រើនសម្រាប់ការចូលរួមនៅវេទិកាសហគ្រិន franchise ក្នុងសម័យឧស្សាហកម្ម 4.0 ថ្ងៃនេះបាទខ្ញុំឃើញដូចជាបាន76នាក់80នាក់អញ្ជើញចូលរួមអរគុណសម្រាប់ពេលវេលាទាំងអស់បាទសូម slide បន្ទាប់តែម្ដងទៅបាទ slide បន្ទាប់បាទចុចឲ្យអស់ហ្មងទៅមួយ slide ហ្នឹងអត់អីទេបងណាបាទអរគុណច្រើនបាទបងប្អូនលោកស្រីច្បាស់ជាតែងទៅលើពាក្យថា franchise តែងទៅលើច្រើនមែនតើជាពិសេសនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងតែងតែលើពាក្យនេះតាមរយៈការចង់ franchise កាហ្វេ franchise បោកអ៊ុត franchise real estate ផ្សេងៗអញ្ចឹងការធ្វើអាជីវកម្មបែប franchise នេះគឺវាមាននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយូរណាស់មកហើយពាក្យថា franchise មួយម៉ាត់ហ្នឹងគឺជាការពង្រីកខ្លួនរបស់ក្រុមហ៊ុនមួយដែលគេល្បីឈ្មោះរួចស្រេចហើយតាមរយៈការទិញ license របស់គេយកមកធ្វើបន្តទៀតនៅក្នុង slide នេះបងប្អូនឃើញហើយថាកាលណាយើងធ្វើ franchise គឺយើងមានតលទៅ8ចំណុចឯណោះក្នុងការគិតគូរដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យយើងបង្កើតអាជីវកម្ម franchise នឹងទៅរួចប៉ុន្តែអ្វីដែលมันមាននៅក្នុងនេះគឺជាសក្តានុពលនៃអាជីវកម្ម franchise ហ្នឹងតើវាលូតលាស់លឿនប៉ុណ្ណានៅពេលដែលយើងចង់ចូលធ្វើជាអាជីវកម្ម franchise ក្រៅពីអ្វី
ចំណុចទាំង8ដែលបានលើកឡើងនេះអញ្ចឹងសូម slide បន្ទាប់បើសិនជាយើងកលេចមើលទៅសក្តានុពលនៃវិស័យធានារ៉ាប់រងជីវិតវិញគឺមានកំណើនលឿនមែនទែនរហូតទៅដល់50% ជាងនៅក្នុងនេះយើងគិតតែបុព្វលាភរ៉ាប់រងថ្មីប្រចាំឆ្នាំទេជាលានបាទជាដុល្លារអាមេរិកហើយជាលានអញ្ចឹងកំណើនរបស់វានេះគឺលឿនមែនទែនរហូតដល់ទៅ50% ហើយនេះជាការestimate ថាតើពីឆ្នាំ2021ចប់ឆ្នាំ2021រហូតដល់2025បាទ5ឆ្នាំក្រោយហ្នឹងតើមានកំណើនរហូតដល់ប៉ុណ្ណាបាទបើតាមតួលេខដែលយើង estimate នេះគឺមានរហូតដល់268 លានដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកហើយបើគិតអត្រានៃការប្រើប្រាស់ធានារ៉ាប់រងនេះគឺត្រឹមតែ 1% មិនដល់ 1% ស្រួលផងបងប្អូនលោកស្រីបាទនៃ GDP យើង GDP យើង26,000 លានអញ្ចឹង 1% នៃ 26,000 លាននោះខ្ទង់142 143 លានទេអញ្ចឹងអត្រានេះនៅទាបមែនទែនហើយបើសិនជាគិតអត្រានៃអ្នកប្រើប្រាស់នៃប្រជាជនកម្ពុជាយើងវិញមានត្រឹមតែ 10% ប៉ុណ្ណោះនៃប្រជាជនកម្ពុជាយើងអញ្ចឹងនៅ 90% ទៀតដែលអត់ទាន់មានធានារ៉ាប់រងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងអញ្ចឹងគេហៅ penetration rate នេះគឺទាបមែនទែនដែលយើងអាចធ្វើអាជីវកម្ម franchise នៅក្នុងវិស័យមួយនេះរីកលូតលាស់ទៅមុខបានយ៉ាងលឿនបាទសូម slide បន្ទាប់បាទលោកអគ្គនាយកលោកនាយកប្រតិបត្តិលោកច័ន្ទរដ្ឋាបានមានប្រសាសន៍ហើយថាអ្នកដែលជាគោលដៅឬក៏អ្នកដែលយើងចង់ឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធី Elite Franchise Management Program នេះគឺជា Experience Business Leader បានន័យថាជាមេដឹកនាំឬក៏ម្ចាស់អាជីវកម្មនានាដែលនៅក្នុងវិស័យហិរញ្ញវត្ថុក៏បានក្រៅពីវិស័យហិរញ្ញវត្ថុក៏បានតែគាត់ចូលមកជាមួយយើងក្នុងខែទី1ហ្នឹងចូលមកភ្លាមគាត់នឹងមានតំណែងជា Regional Manager ហើយគាត់ចូលរួមកម្មវិធីនេះរយៈពេល18ខែដើម្បីអភិវឌ្ឍខ្លួនឲ្យคล้ายទៅជានាយកតំបន់គ្រប់គ្រងតំបន់ឬក៏យើងហៅថាជាម្ចាស់អាជីវកម្ម franchise ដែលគាត់មានអគារខ្លួនឯង team ខ្លួនឯង office ខ្លួនឯងឈ្មោះខ្លួនឯងនៅក្នុងអគារហ្នឹងតែម្ដងហើយការធ្វើទៅបានក្នុងការបង្កើតអាជីវកម្ម franchise នេះទៅមុខបាននោះតើតើមានការជួយគាំទ្រពីក្រុមហ៊ុនផងដែរក្រុមហ៊ុន FWD ជួយយ៉ាងដិតដល់អស់ពីដៃពីជើងតែម្ដងក្នុងការឲ្យអាជីវកម្ម franchise របស់លោកអ្នកដើរទៅមុខបានបាទការជួយគាំទ្ររបស់ក្រុមហ៊ុន FWD បាទសូម slide បន្ទាប់គឺទី1នោះគឺយើងមានប្រាក់ឧបត្ថម្ភអត់ដែនកំណត់តែម្ដងបានន័យថាជាលុយជាបាននិយាយស្រួលស្ដាប់គឺប្រាក់ឧបត្ថម្ភប្រាក់រង្វាន់លើកទឹកចិត្តក្នុងការបង្កើតអាជីវកម្មមួយនេះគឺយើងត្រូវការថវិកាមួយចំនួនអត់ដូច franchise វិស័យដទៃទេគឺគេទាលុយយើងមុននៅនេះអត់ទេគឺយើងជូនទឹកប្រាក់ឧបត្ថម្ភហ្នឹងដើម្បីឲ្យគាត់រឹងដៃរឹងជើងហើយបង្កើតអាជីវកម្មមួយនេះទៅបានដោយមានភាពងាយស្រួលហើយយើងក៏មានប្រាក់ចំណូលអត់ដែនកំណត់ដែរគេហៅ perpetual income សម្រាប់អ្នកដែលខ្លាយជាម្ចាស់អាជីវកម្ម franchise ជាមួយក្រុមហ៊ុន FWD យើងនេះទី2នោះគឺជាការជួយគាំទ្រពីក្រុមហ៊ុនតាមរយៈការផ្ដល់នៅអតិថិជនគោលដៅមិនចេះរីងស្ងួតបានន័យថាជា lead ជា prospect តែម្ដងជូនដល់ម្ចាស់អាជីវកម្មគាត់តែងតែភ័យថាមិនដឹងថាបាន lead មកពីណាអតិថិជនមកពីណាពីណីទេតែ6ខែហ្នឹងអស់បាត់ហើយប៉ុន្តែយើងអត់ទេយើងធានាថាមាន sustainable តែម្ដងនិរន្តរភាពនៃ lead នៃអតិថិជនគោលដៅជូនគាត់ឲ្យតែគាត់មានកម្លាំងជួបបើណាឲ្យតែគាត់មានកម្លាំងធ្វើអាជីវកម្មមួយនេះទី3បាទទី3គឺយើងមានការគ្រប់គ្រងសកម្មភាពការលក់ជាក្រុមផ្ទាល់ខ្លួនក៏ដោយតាមរយៈទូរស័ព្ទដៃបាទក្រុមហ៊ុន FWD គឺនិយាយរឿងទូរស័ព្ទដៃរឿង iPad បើណាអត់និយាយរឿងกระดาษអត់និយាយរឿង paperwork admin work ទេអញ្ចឹងគាត់នៅក្នុងទូរស័ព្ទដៃគាត់ហ្នឹងគឺគាត់មានព័ត៌មានទាំងអស់តាំងពីការលក់ផ្ទាល់ខ្លួនសកម្មភាពផ្ទាល់ខ្លួនហើយនឹងសមាជិកក្រុមរបស់គាត់នៅក្នុងអាជីវកម្ម franchise នឹងឯងគាត់ចង់ដឹងព័ត៌មានអីក៏មាននៅក្នុងនឹងដែរតាំងពីព័ត៌មានលក់ព័ត៌មានជួបភ្ញៀវព័ត៌មានរកស៊ីព័ត៌មានចំណូលបានប្រមាណអីមាននៅក្នុងទាំងអស់អញ្ចឹងនេះជាការជួយគាំទ្រពីក្រុមហ៊ុន FWD យើងទី4
ផលិតផលរបស់យើងបាទធ្វើ franchise គឺយើងគិតរឿងផលិតផលដែរបើមិនជាផលិតផលយើងនឹងដាក់ចូលទីផ្សារទៅពិបាកលក់ឬក៏លក់មិនចេញទេអាហ្នឹងក៏យើងពិបាកធ្វើ franchise ជាមួយគ្នាដែរអញ្ចឹង FWD នេះមានផលិតផលមួយដែលខ្ញុំមិននិយាយលម្អិតទេប៉ុន្តែយើងមាន11ចំណុចបាទ11ចំណុចដែលមានភាពប្រកួតប្រជែងខ្លាំងនៅក្នុងទីផ្សារប្រទេសកម្ពុជាយើងនេះហើយបងប្អូនដែលចង់ដឹងថា11ចំណុចហ្នឹងមានអ្វីខ្លះអាចចូលរួមជាមួយយើងបន្តទៀតនៅក្នុងកម្មវិធីនេះបាទចំណុចទី5ការបដិបដាលយើងអត់ធ្វើសាមញ្ញឬក៏ធម្មតាឲ្យទៅហើយទេគឺយើងមានការបដិបដាលដែលអត់ធ្លាប់មានពីមុនមកជាពិសេសនៅក្នុងវិស័យធានារ៉ាប់រងជីវិតគឺយើងបញ្ជូនអ្នកដែលគាត់មានសមត្ថភាពទៅបន្តការសិក្សាបើយើងនិយាយស្រួលស្ដាប់ដូចប៊ូកអញ្ចឹងទៅរៀន scholarship អាហារូបករណ៍នៅប្រទេសបារាំងរយៈពេល5ថ្ងៃតែម្ដងចំណាយទាំងអស់គឺ FWD ជាអ្នកចេញបាទហើយសាលានេះសាលាខុសពីសាលាគេបងណាសាលា Insit នេះគឺជាសាលាដែលល្បីជាងគេបំផុតលើពិភពលោកល្បីជាង Stanford ល្បីជាង Yale ទៀតចំពោះ program MBA របស់ខ្លួនហ្នឹងគឺជាប់3ឆ្នាំ2016 2017 2021សាលាហ្នឹងឲ្យតែគេលឺ Insit គឺគេចង់ទៅរៀនតែម្ដងអញ្ចឹងបងប្អូនដែលចូលរួមធ្វើអាជីវកម្មជាមួយអាជីវកម្ម franchise ជាមួយ FWD មានឱកាសក្នុងការទៅបណ្ដុះបណ្ដាលនៅទីនោះដោយ free ផងដែរបាទហើយជាសាលាដែលល្បីជាងគេលើពិភពលោកទៀតបាទទី6ចុងក្រោយគេការជួយគ្រប់គ្រងពីក្រុមហ៊ុន FWD គឺយើងជួយបងប្អូនលោកស្រីឲ្យរីកលូតលាស់ហើយមានអាជីវកម្ម franchise ខ្លួនឯងហើយមានលទ្ធភាពបាទក្នុងការទទួលបានអាជ្ញាប័ណ្ណគេហៅថា corporate agency បាទ corporate agency នេះគឺជា agency មួយដែលបងប្អូនលោកស្រីមានអគារខ្លួនឯងមិនណាមានអាជ្ញាប័ណ្ណខ្លួនឯងបាទក្រុមហ៊ុន FWD នឹងជួយចេញជាថវិកាជួយក្នុងការរៀបចំសុំ license អីផ្សេងឲ្យទៅបងប្អូនលោកស្រីថាអូខ្ញុំមានបុគ្គលិកខ្ញុំឬក៏ខ្ញុំមានសមាជិកឬក៏មានធីមរបស់ខ្ញុំនៅចាំលក់ផលិតផលឬក៏ជួយ FWD ចឹងយើងធ្វើការជាមួយគ្នាហើយការធ្វើការជាមួយគ្នានេះគឺបងប្អូនលោកស្រីទទួលបានលទ្ធផលពីក្រុមហ៊ុន FWD ផងដែរទាំងអគារទាំង licensing fee ទាំងការជួយគ្រប់គ្រងដទៃទៀតដែលក្រុមហ៊ុន FWD នឹងជួយ support បងប្អូនលោកស្រីរហូតដល់ចប់ចុងចុកដើមប៉ុណ្ណាឲ្យរីកលូតលាស់ទៅមុខជានិច្ចបាទសូម slide បន្ទាប់មួយទៀតនេះជាគ្រាន់តែជាឧទាហរណ៍ទេបងណាឧទាហរណ៍បានន័យថាតើ digital tool យើងហ្នឹងវាដើរយ៉ាងម៉េចបាទបើសិនជាយើងមាន lead មកបងណាដែលជូនទៅដល់ lead ហ្នឹងបានន័យថាអតិជនគោលដៅជូនទៅដល់អាជីវកម្ម franchise របស់លោកស្រីបាទអញ្ចឹងលោកស្រីចាំទទួល lead ពីពួកខ្ញុំបាទទទួលទៅគឺបងប្អូនលោកស្រីអាចមានជាសមាជិកក្រុមទៅជួប lead ហ្នឹងបាទទៅជួប prospect ហ្នឹងដើម្បីផ្ដល់ពន្យល់បន្ថែមពីការប្រឹក្សាពីផលិតផលរបស់ FWD ដែលខ្ញុំបាននិយាយថាមាន11ចំណុចដែលមានការប្រកួតប្រជែងឬក៏ចំណុចលក្ខណៈពិសេសហ្នឹងនិយាយប្រាប់ពីឬក៏ប្រឹក្សាយោបល់ពីផលិតផលហ្នឹងនៅពេលដែល lead ហ្នឹងនៅពេលដែលអតិថិជនគោលដៅហ្នឹងព្រមសន្សំជាមួយនឹង FWD នោះអ្នកដែល refer មកហ្នឹងគាត់នឹងទទួលបានការ update ឬក៏បច្ចុប្បន្នភាពពីព័ត៌មានថាអូអតិថិជនមួយហ្នឹងគឺត្រូវបានសន្សំបានសន្សំលុយជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុន FWD ហើយអញ្ចឹងនឹងមាន along journey ហ្នឹងបានន័យថាជាដំណើរការនៃការលក់ហ្នឹងគឺមានការជួយ support មិនត្រឹមតែជាធនធានមនុស្សទេតែជា digital tool ទាំងអស់ដែលបងប្អូនលោកស្រីអាចឃើញនៅទីនេះតាំងពីការ generate lead ពី system តាំងពីការបិទបាំងតាមរយៈ digital tool យើងតាំងពីការគ្រប់គ្រងសកម្មភាពផ្សេងនៅក្នុងការលក់នេះផងដែរមិនថាជាក្រុមឬក៏ផ្ទាល់ខ្លួននេះទេអញ្ចឹងសរុបមកវិញបងប្អូនលោកស្រីបាទមានការគ្រប់គ្រងយ៉ាងដិតដល់តែម្ដងជូនបងប្អូនលោកស្រីក្នុងការចាប់អាជីវកម្ម franchise ជាមួយក្រុមហ៊ុន FWD តាំងពីប្រាក់ឧបត្ថម្ភតាំងពីការផ្ដល់ជូននៅ lead អតិថិជនគោលដៅមិនចេះរីងស្ងួតតាំងពីគ្រប់គ្រងសកម្មភាពផ្សេងបងប្អូនអត់ចាំឲ្យឈឺក្បាលឬក៏ខ្វល់រឿង paperwork ច្រើនទេតាំងពីផលិតផលយើងក៏ងាយស្រួលលក់តាំងពីការបណ្ដុះបណ្ដាលផ្សេងដែលយើងមិន
មិនដែលភ្លេចទេគឺបានន័យថាបណ្ដុះបណ្ដាលឲ្យប្រសើរជាងមុនហើយចុងក្រោយគេនោះបងប្អូនលោកស្រីក៏មានសិទ្ធិទទួលបាននៅអាជ្ញាប័ណ្ណ corporate agency មួយក្នុងការបង្កើត agency ខ្លួនឯងជាម្ចាស់អាជីវកម្មផ្ទាល់រកស៊ីខ្លួនឯងមាន team ខ្លួនឯងអគារខ្លួនឯងឈ្មោះខ្លួនឯងដែលអាចរីកចម្រើនជានិរន្តរភាពបាទខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងទេអរគុណច្រើនជូនវេទិកាទៅ MC វិញចាអរគុណច្រើនបងចាបន្ទាប់ពីបានការស្ដាប់នៅវាគ្មិនរបស់យើងទាំងពីររូបមកមានអារម្មណ៍ថា FWD បានផ្ដល់អត្ថប្រយោជន៍ជាច្រើនឬក៏ការគ្រប់គ្រងជាច្រើនទៅដល់ម្ចាស់អាជីវកម្មក៏ដូចជាប្រធានផ្នែកនីមួយៗនៅពេលដែលគាត់ចូលជាមួយនឹងចាប់ដើមអាជីវកម្ម franchise ជាមួយយើងដូចជាការគ្រប់គ្រងទាំងអស់នោះមានទាំងការប្រាក់ឧបត្ថម្ភឥតព្រំដែនការប្រើប្រាស់ digital live សម្រាប់ generate lead ក៏ដូចជា support តាក់ទងនឹងការគ្រប់គ្រងប្រព័ន្ធទិន្នន័យជាមួយនឹងកូនក្រុមខ្លួនក៏ដូចជាតាក់ទងនឹងឱកាសពិសេសទៀតតាក់ទងនឹងការសិក្សានៅសាលា INSEAD នៅខាងប្រទេសប្រាំងដែលមិនធ្លាប់មានពីមុនមកទេចាខ្ញុំឃើញថាចំណុចជាច្រើនសម្រាប់បងប្អូនជាពិសេសម្ចាស់អាជីវកម្មក៏ដូចជាប្រធានផ្នែកអាជីវកម្មផ្សេងទៀតមិនថាតែនៅក្នុងវិស័យធានារ៉ាប់រងទេគ្រប់វិស័យទាំងអស់អាចចុះឈ្មោះបានដូចឃើញខាងក្រោមស្រាប់ហើយនៅក្នុងដំណរយើងនឹងផ្ដល់ដំណរជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នារស់រានឡើងកុំឲ្យឱកាសគាត់រំលងដោយសារតែយើងមានចំនួនយើងមានកំណត់អញ្ចឹងដល់ពេលដែលបងប្អូនចុះឈ្មោះនៅក្នុងដំណរខាងក្រោមយើងនឹងមានវគ្គជ្រើសរើសបន្តទៀតចា៎អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីការបច្ចេករំលែករបស់វាគ្មិនយើងទាំងពីររូបហើយយើងចាប់ផ្ដើមចូលទៅដល់វាគ្មិនឬក៏ guest speaker របស់យើង Mr. Jensen Siu លោកគឺជាperformance coach និង motivational speaker ដែលគាត់នឹងចែករំលែកពីគន្លឹះសំខាន់សម្រាប់ការចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មរបស់យើងតោះជួបលោកទាំងអស់គ្នា Jensen the floor is yours thank you Thank you. Thank you, Rachana. Hi to all our friends in Cambodia. Good evening. This is Jensen here in Singapore. Now, I'm very happy to be here with FWD to share with you about why you must take charge of your career and this elite franchise management program on how this can help you. Now, I will be speaking for the next 15 to 20 minutes in English. So to everyone who is hearing this on Facebook Live, let's start with the very one important question. If you want happiness in your life, can you put number 1? Just write 1 in the chat. If you want happiness in your life, put number 1 in the chat. Earlier on, we have Rota, we have Virat, with our MC all talking about everyone wants to be healthy, wealthy, and happy. So let's focus on the final one, happiness. How many of you wants to be happy? If you want to be happy, put number 1 in your chat, okay? So today, my 15 to 20 minutes is about sharing with you on how you can proceed on your career, on your life, not only with a healthy body that you are born with, not only pursuing the wealth that you want for you and your family, but how to live a happy life every step of the way. If you look at these 3 things, health, wealth, and happiness, they must come together. If you only have one or not the other 2, you won't be happy. For example, if you only have health, you're strong and healthy, but you have no wealth, you cannot take care of your family, how can you be happy? You can't. Second, if you don't have health, you only have wealth, and you're not healthy, can you be happy? Difficult. Third, if you're only happy, but you don't have health and don't have wealth, that is impossible. It will not happen. So in the next 15, 20 minutes, I want to share with you how you can change the game of your career so that not only you can be wealthy with your healthy body, but also be happy every step of the way, okay? So you will see the slides come out in a short moment. And what I want you to do is, from now all the way to end of my presentation or even this entire event, keep your conversation coming. You have a question, put it in the chat. You have a response, put it in the chat.
Tell us what you feel and tell us what you think. So let's bring up the slides now. Okay, so my name is Jensen. I've spent the past 15 to 16 years speaking to live audience, face-to-face as a motivational speaker all across Asia. Physically, I've spoken to over 250,000 people. Online now, we reach out to tens of thousands every month. What's important today is not about me, but about you, okay? So let's move on to the next slide and take a look at the topic for today. Today is about how you change your game so that you can win the race. Now, today you are here because you want to uncover an opportunity, a platform, a company, a system that can help you to accelerate very quickly in your career, in your success, in your happiness. So let's talk about changing your game with this first question. We go on to the next slide. Now, what is the most important thing to you in your life? Tell me in the chat. What is the number one thing, the most important thing to you in your life? Okay. So those of you who are listening to us right now, if you want to write that in Cambodian Khmer language in the chat, by all means, go ahead. What is the one most important thing in your life? When we look at the most important thing in our lives, it usually has to do with things that gives us choices. Things that give us choices. Things that give us happiness. So you would write things like family. I'm looking at the chat that's coming in. You will write things as family, things about healthy, things about freedom, things about space and time to do the things that you like. You will also write about meaning and purpose because you want to live every day meaningfully and purposefully. Yeah, I see a lot. Family, health, family. And this is only normal. This is only normal because all of us, human beings, actually, we want all the same thing. Now, if you look at what you want, the number one thing in your life. So my next question to you is, are you getting enough of it? Are you getting enough of it? Because the fact is, most of us are not getting the enough of what is the most important thing in our life. And therefore, we are looking for options. Now, let's go on to the following slides. The next slide. So you need to change your current career game. If we move on to the next slide, your current career game is not giving you the most important thing. Now, let's say your most important thing is family. And then you want to provide the best for your family. You want to give them more time, more energy, more presence. But where you are right now, perhaps you're working for somebody, perhaps you're in a career or a job that doesn't give you the money or the space or the time that you want to give to your family. So therefore, you are here to explore an option. Maybe your most important thing is about this thing called freedom or happiness. So where you are right now is not giving you enough happiness or freedom. So you want something else. And I congratulate you for wanting something more, something bigger, and something better. Because every human spirit is meant to pursue, to achieve, and to grow. Every human spirit is meant to pursue, to achieve, and to grow. So because you want to grow, because you want to do more, get more, achieve more, therefore you are here. So because you want that, your mind is now open. And you are now looking at the event, how FWD, the Elite Franchise Management Program, can support you on this journey to not only get what you want, but to accelerate to your career success and also to enjoy every part of the way. So if you look at the next slide, it says how you change your game. Let's play a little game here. Okay, let's play a little game here. Now, in the next slide, you will see 3 pictures. Okay, you will see 3 pictures. There are going to be 3 vehicles. I want you to choose one. Let's look at the first vehicle. The first vehicle is a Toyota Camry, the latest model. This Toyota Camry is reliable, almost maintenance easy. It is relatively comfortable. So this is one option. Now, those of you who like Toyotas, you might say, wow, this is nice. Second option, let's take a look. The second option is a Ferrari, okay? Now, the times I've gone to Cambodia, I've not seen a Ferrari yet, but the Ferrari is a sports car, is an elite sports car that many people feel that when you drive a Ferrari,
the engine roar, you are a symbol of success. Or you can imagine one of the sports cars that you like. Would you pick this vehicle to bring you on your journey that is healthy, wealthy, and happy, to bring you on your career destination? Or would you pick the third vehicle? The third vehicle, let's take a look, is a bullet train. A bullet train that travels faster than any of the vehicles that you see on the screen. The bullet train that travels on the track that has been built. The bullet train that is piloted by a captain who is experienced, who is highly skilled, and has time and again brought passengers to their destination. So today, if you pick one of these three vehicles to bring you on a healthy, wealthy, happy journey on your career success, which one will you pick? Tell me in the chat, or tell us in the chat. Yeah, we have Bong Rota, Virat, Rachana, all looking at the chat. All the entire FWD management team is now looking at the chat. We want to know, what is it? Which vehicle would you pick? Would you pick the Toyota Camry that is generally reliable, generally comfortable? Would you pick the Ferrari that is exciting, that is the symbol of success, that travel fast? Or would you pick the bullet train? The bullet train that travels at amazing speed, that is driven and piloted by a captain who is experienced. So we see many number threes. Number three is bullet train. All the people picking bullet train. Now, if you pick the bullet train, you know why. So let me share now, what do these three choices mean? What do these three choices mean? Now, the first choice, the Camry, represents like a normal job. A normal job that most people get into, working for other people and being relatively comfortable. You are not extremely comfortable, but it's okay. But it doesn't give you all that you want, but most people are fine. And if nothing major happened, like a major recession, a major incident in the entire world, like a pandemic, your Toyota Camry should be able to bring you to the end career destination quite okay. Not exciting, not extremely happy, but okay. What about a Ferrari? Some of you are young, energetic, and you say, I want to be a successful entrepreneur. I want to start a business. I want to be like Elon Musk. I want to be like Richard Branson, bring people to the moon. I want to do something exciting. But the thing about a Ferrari is this. The Ferrari still needs you to drive. You still need to know where to go, how to drive it, where are the roads to avoid, where are the dangerous places, and there is no one beside you to guide you. The Ferrari cannot guide you and bring you. You need to know how to get there. So today, if you are already a very successful, experienced entrepreneur, then maybe the Ferrari can suit you. But for most of us, we are looking for this thing called a proven system. A proven system. Now, a proven system means it is like a train. The train travels on the track. It doesn't need to turn left or right. The train travels on the track. The track is built to bring you and the train to the destination. All you need to do is to ride on the train. The train doors are open and the captain say, come on, join me on the journey. All you need to do, ride the train with me and I will bring you there. But you got to make the decision to board the train. Now, in making your next career decision, I don't know what your current profession is. Some of you could be selling cars. Some of you could be selling property. Some of you could be teachers. Some of you could be accountants. Some of you could be engineers. And you're thinking, I need to take charge of my career. I want to choose a new place, a new career. So in choosing your new career, I recommend you choose a train system. Let's go on to the next slide. Now, the train system will help to guarantee that you arrive at your career destination. The train system has 4 important components or elements, 4 important things. Let's take a look at the first one. The train system means you must join an industry or a market that has potential. The products or the services must withstand the test of the biggest thing called the pandemic now. That means whatever the business or the company or you are selling cannot be only needed when times are good. It must be needed when times are good, when times are not so good, and when times are bad.
That means regardless of whatever times it is, people must need this service. So if you look at the financial or insurance industry, the insurance service, this is what we know as an essential service. Meaning to say, pandemic or not, the service is needed. People need to protect their wealth, protect their future, protect their lives financially. So this is an essential service. So under the train system, the insurance business is good. Checks the box, essential service. Let's look at the next one. In any industry or service, people would do sales. The company would do sales. The business would do sales. Because sales is the one that brings in the money. It pays the salaries, it pays the profits, and it helps to finance the business operations. So when you look at sales, you need to look for proven strategies of working strategies. Early on, you saw that when Virat shared with you about the Elite Franchise Management Program, the technology platforms. Now imagine today you start a business. What is the most challenging thing? Where to get the leads? Where to get the business? Other than your friends and family, who are you going to sell to? But in the technology platform that you saw earlier, there is a leads generation system where the leads are generated for the financial consultant, who then uses an ePOS system to help you not only pitch to the client, close the sale, and the entire sale process is technology driven and supported. And that is what you want today. Because today you cannot just stand on the street and approach people easily. You cannot walk on the streets and knock on the doors, because most people are more concerned that you're approaching them face to face. And the business today is very much technology driven and technology supported. Remember, technology is not going to replace us, but that technology is here to support us. So regardless of what you choose in your next career, next business, you must look for one that has a sales system that is technology driven and supported like FWD. Let's look at the third component. The third component talks about support in terms of resources. So this is called a franchise management program. Now, what is a franchise? Franchise means it has an entire system that you can buy and you can use as a business. I remember many years ago, I was in the United States doing my studies, and my friend said, if you happen to see Krispy Kreme donuts, you must try. Krispy Kreme donut is a brand of donuts that's very famous in America. And then I was only in my early 20s. And I remember driving past one of the Krispy Kreme outlets, and they said, when the logo, which is green, turns to red, all you need to do, walk into the store, they will give you one for free. That's in the United States. So I went in and I got one for free. I put it in my mouth and I realized that this is what they mean by heaven on earth. The donuts are so nice. So at that point, I said, if I could bring the Krispy Kreme franchise to Singapore, I would make it big in business. That was 20 years ago. I went to find out how much does it cost to bring Krispy Kreme to Singapore. 20 years ago, okay? 20 years ago. To bring Krispy Kreme to Singapore is $5 million US. $5 million US. Now, perhaps if I could, then I would succeed in that business. But the thing is, how many of us have that amount of money to invest in a proven brand like Krispy Kreme, like McDonald's, like Starbucks, like whatever you call it, like Brown Cafe? Let's say today Brown Cafe has a franchise. How many of us have that money? Even if you have, do you want to put in that money to invest and start a franchise? Because that amount of money that you put in is a risk. In this pandemic, COVID-19 climate, we are more afraid and uncertain about investing the money. So if today you don't have that amount of resources, or you don't want to invest that amount of resources, then you need to look for a platform or a company with a structure that supports you. So supposing today you decide to join this company and you want to register for this, of course, they will select you. They will only select the best, okay, the qualified people to join. And then what do you need to do? Do you need to invest a few $100,000 or a few $1 million? No, you don't have to.
But what you need to do is invest your time, energy, and effort and your mind, and the company supports you with resources from other channels. Now, you don't have to worry about products because will have the product team. You don't have to worry about marketing because the marketing team will take care of it. You won't have to worry about customer service, and you won't have to worry about operating the company because you have the CEO here. His name is called Rota. Okay, you have the head of the agency here. His name is called Virat. So you have people here to support you. Yeah. So when you look at the next career track, the next company, the next platform to go, look for these three things. One more thing to look for. And the last thing is the platform. The platform means, can you grow? Does the company support you to grow? Today, you can start your business. You can start your business as a one-man person. You sell, you prospect, you service the clients, you do everything yourself. But how are you going to grow? How can you grow? Even today, you invest an amount of money to buy a franchise. How can you grow? Do you have the additional resources to grow? But when you join a company like FWD today, or you want to join them, and then you are selected and you're on this elite management franchise program, they have all the resources, including overseas education and all the opportunities to help you to grow and expand, not only yourself, your business, but your team. And that is what you want to look for. So remember that whatever choices you are making tonight in your career, in your life, look for one has a train system. And very importantly, the train system is built to succeed. It's built to travel on the track. It will bring you to the career destination. And the captain is always there. The captain represents the management of the company. The captain represents the leaders who are going to be leading you. And the captain also represents the mentors in the entire management team that will be helping you along the way. Now, let's go on to the next slide and talk about making your choice. I'm extremely passionate about motivating, inspiring, and helping people to do better in their lives. Because I believe that when we do better in our lives, in our career, in our finance, in our health, in our happiness, then we can be a major influence in the world. Let me ask you a few questions before I close tonight. Next slide, please. Now, what have you decided for 2021, this year, and your journey beyond? What have you decided for this year? Now, don't bother whether we have COVID-19. Don't bother whether you can go out and eat. Don't worry whether we will go back to the past. But what are you deciding for 2021 and beyond? Let's look at the next question. The next question asks, who is the leader that you aspire to grow into? Today, you can be a father, a mother. You can be a salesperson. You can be an accountant. But we are not asking about what is the father or mother or accountant that you want to be. We're asking, what is the kind of life leader that you aspire to grow into? What is the kind of leader you want to be to your family, to your community? What is the kind of leader that you want people to see and get hope from? Not just someone who surrenders to the pandemic and say, oh no, I'm not going to make it, or I don't know how this will turn out. But you want to be the leader that can tell people that we are definitely going to end up in a better place. We are definitely going to do well. It's just a matter of how, and I can show you the way. The next question. What is the difference that you will make to your society? As a leader, as a person, as a business leader, as someone who is on an elite franchise management program, because of the support and the structure that you are enjoying over here with FWD, what is the difference that you can make to your society? Everyone wants to make a difference in their world, hopefully. But most people don't. Only those who are courageous enough to do what most people do not dare to do. Only those people who get selected on an extraordinary journey and platform like that. Only those people who put their heart and mind and soul, everything, into making not only their lives and their families better, but also the lives of fellow countrymen better, will make a real difference and impact. And the last question talks about impact. What is the impact that you envision to create in your world? Now, I do not care whether now you are 21 years old, you are 35 years old, or even you are 60 years old. You are never too young or too old to have a dream to change the world. You are never too young or too old, too healthy or not healthy, or too pretty or too handsome, or not good looking enough to change the world and to inspire your world. The impact that you want to live in your world can only be left by the way you live your life. So don't be the one who tells people to pursue their dreams. Don't be the one
who only tells people what to do, but not do it yourself. All you need to do to leave an impact in your family, in your world, in your community, is to start with yourself first. Make the decision to live your life right. Make the decision to pursue your life with courage, and make the decision to be the best ever version of yourself, so that you can help the world become a better place tomorrow and every day after. This is Jensen. I look forward to seeing you in FWD together with Rota, Vera, Rachana, and the entire management team. So hopefully in the near future, I'll see you in Cambodia. But till then, I'll see you online on this Facebook channel or Facebook live program. And I love to reach out to you. So you know how to connect with all of us on Facebook. And please be the real, true version of yourself and live a life that will inspire the world around you. This is Jensen. Thank you very much. And over to you, Rachana. Jensen, so លោកធុនវរៈនឹងជួយ recap ជាមួយនឹងប្រសាសន៍របស់ Jensen តិចបងណាចា៎ Thank you so much, Jensen. Very, very well presented, well articulated points. I like to talk in Khmer to our Cambodian fellows. I think a lot of great points to capture, to digest here. មាន3ចំណុចបងប្អូនលោកស្រីដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់នេះបាទទី1គឺគាត់ផ្នែកទី1នោះក៏គាត់សួរថាអ្វីដែលជាចំណុចសំខាន់បំផុតក្នុងជីវិតយើងខ្ញុំក៏គិតដែរពេលគាត់សួរអញ្ចឹងបាទចេញមកអស់ហើយពេលដែលយើងឆ្លើយទៅសំណួរគាត់ក៏ចេញមកមួយទៀតថាអានឹង satisfy យើងនៅឬក៏ fulfill a career ដែលយើងមានបច្ចុប្បន្នហ្នឹង satisfy អ្វីដែលជា most important thing in life នៅចម្លើយភាគច្រើនគឺនៅដោយសារអីដោយសារ nature យើងគឺចង់បានធំជាងហ្នឹងចង់បានប្រសើរជាងហ្នឹងចង់បានអ្វីដែលវាប្រសើរជាងបច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងគាត់ក៏សួរយើងទៅផ្នែកទី2គាត់ក៏បង្ហាញរូបឡាន Toyota Ferrari ហើយនឹងរទេះភ្លើងគាត់សួរថាយើងយកមួយណាមានអ្នកខ្លះយក Toyota អ្នកខ្លះយក Ferrari អ្នកខ្លះយករទេះភ្លើងអញ្ចឹងទៅគាត់ថា Toyota ហើយ Ferrari ហ្នឹងគឺយកទៅវាអត់ខុសអីទេតែគ្រាន់តែថាយើងត្រូវតែចេះបើកឡានផងដើម្បីទៅដល់គោលដៅយើងហើយយើងត្រូវដឹងថាផ្លូវហ្នឹងមានគ្រោះថ្នាក់អត់ឬក៏សុវត្ថិភាពអត់ឬក៏ផ្លូវណាទៅលឿនជាងប៉ុន្តែបើសិនជាយើងយក train ហ្នឹងគឺអត់ចាំបាច់ថាយើងទៅអង្គុយកាន់ចង្កូតឬក៏អត់ចាំបាច់ថាត្រូវដឹង direction ទៅតាមណាទេគ្រាន់តែចុចទីតាំងទៅវាជូនយើងទៅហើយ train system ហ្នឹងគឺគាត់និយាយថាវាជា system មួយដែលជួយឲ្យយើង on track ហ្នឹងបានន័យថានៅលើកង់រទេះភ្លើងហ្នឹងដែលជូនយើងទៅដល់គោលដៅហើយវានាំយើងទៅដល់គោលដៅតែម្ដងយើងអត់ចាំបាច់ទៅបើកផងហើយគាត់ប្រៀបធៀប train system ហ្នឹងទៅនឹងfranchise system ហ្នឹងឯងដែលយើងមាន system តាមរយៈ Elite Franchise Management Program ហ្នឹងចាំជួយបងប្អូនលោកស្រីដែលជា Experienced Business Leader អ្នកដឹកនាំដែលមានបទពិសោធន៍ខាងអាជីវកម្មហ្នឹងចូលរួមជាមួយយើងជិះ training ទាំងអស់គ្នាទៅការភាពជោគជ័យទាំងអស់គ្នាហើយ train system ហ្នឹងគាត់និយាយពី product តើ product យើងល្អអត់ក្នុងការចរាចរណ៍ក្នុងទីផ្សារហើយ market potential ក្នុងវិស័យហ្នឹងល្អដែរអត់ចំណុចទី1នៅក្នុង train system ហ្នឹងទី2 sale តើយើងមាន proven strategy អីអត់ជាពិសេសតកតងទៅនឹង technology គាត់បានលើកឡើងតកតងនឹងបច្ចេកវិទ្យាច្រើនសម័យបច្ចុប្បន្នបើសិនជាបច្ចេកវិទ្យានៅ on គឺរត់អត់តាន់គេទេដោយសារតែគេចេះទៅមុខទៀតអីជាពិសេសឥឡូវនេះជាសម័យឧស្សាហកម្ម 4.0 ផងទី3គាត់លើកឡើងពី support នេះយើងអត់ត្រូវចាំបាច់មានដោយ donut ដែលគាត់បានភាសាហ្នឹងត្រូវការ5លានសម័យមុនណាបាទដើម្បីទិញ franchise មកលក់នៅសិង្ហបុរីនឹងឯងប៉ុន្តែជាមួយនឹង Elite Franchise Management Program យើងអត់ចាំបាច់មាន investment រហូតដល់រាប់លានឬក៏អត់ចាំបាច់មានលុយកាក់ក្នុងការចូលរួមធ្វើ franchise អាជីវកម្ម franchise ជាមួយនឹង FWD ទេហើយចុងក្រោយនោះគាត់ក៏ mention រឿង making choices
បាទ making choices នេះបានន័យថាជាផ្នែកទី3ចុងក្រោយរបស់គាត់នៃបទបង្ហាញគាត់យើងតែងតែចង់បានអ្វីដែលប្រសើរជាងមុនធំជាងមុនល្អជាងមុនហើយយើងចង់មានការផ្លាស់ប្ដូរ we want to make a difference ប៉ុន្តែបញ្ហានោះគឺយើងអត់ make choices អត់ decide ភ្លាមនឹងថាចង់ធ្វើវាបើសិនជាយើងអត់ decide ទេគឺជីវិតយើងនៅតែប៉ុណ្្នឹងឬក៏មិនប្រសើរជាងនឹងទេអ្វីដែលជា message គាត់ចុងក្រោយហ្នឹងគឺ we are never too young ឬក៏យើងអត់ដែលក្មេងពេកឬក៏ចាស់ពេកក្នុងការ make a difference ឬក៏ change our world ទេយើងតែងតែនៅតែមានឱកាសនៅតែមានជម្រើសក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនឯងហើយតាមរយៈ Elite Franchise Management Program នេះថ្នាក់ដឹកនាំរបស់ក្រុមហ៊ុន FWD Cambodia រួមទាំងបុគ្គលិកទាំងអស់ជឿជាក់ថាបងប្អូនលោកស្រីដែលអញ្ជើញចូលរួមនេះនឹងជោគជ័យបាទជាមួយនឹងការគ្រប់គ្រងតាំងពីថ្នាក់ដឹកនាំខាងលើរហូតដល់បុគ្គលិកសាមញ្ញធម្មតាតែយើងនឹងជួយបងប្អូនលោកស្រីឲ្យជោគជ័យជាមួយនឹងអាជីវកម្ម franchise នេះបាទអរគុណខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងឯងរចនាបាទចាអរគុណច្រើនបងបន្ទាប់ពីបានស្ដាប់នៅប្រសាសន៍របស់វាគ្មិនយើងទាំង3មកខ្ញុំនឹកឃើញពី quote របស់ Richard Branson ណាដែលគាត់បានចែករំលែកថាបើសិនបាននរណាម្នាក់ផ្ដល់ឱកាសដ៏អស្ចារ្យសម្រាប់យើងប៉ុន្តែយើងអត់ប្រកាសខ្លួនឯងថាយើងអាចធ្វើបានអត់ទេតើយើងគួរតែចាប់យកឱកាសនឹងសិនឬក៏ឆ្លើយថាទេជាមួយនឹងឱកាសហ្នឹងឬក៏រុញច្រានឱកាសហ្នឹងចោលឬក៏ចាប់យកបើសម្រាប់ខ្ញុំប្រសិនបើនរណាម្នាក់គាត់ផ្ដល់ឱកាសដែលជាឱកាសដ៏អស្ចារ្យមួយសម្រាប់ខ្ញុំហើយខ្ញុំអត់តន់ប្រកាសថាខ្លួនឯងធ្វើបានអត់ទេខ្ញុំនឹងចាប់ផ្ដើមយកឱកាសហ្នឹងមកសិនទៅពេលដែលចាប់យកហើយនាងខ្ញុំនឹងអាចសិក្សានៅក្នុងហ្នឹងហើយខ្ញុំជឿជាក់ថានៅពេលដែលគេផ្ដល់ឱកាសឲ្យយើងក៏គេមានអ្វីបន្ថែមឲ្យយើងទៀតដែរការណែនាំឬក៏ការ training បន្ថែមទៀតចាអញ្ចឹងត្រឡប់ទៅវិញនៅក្នុងនេះសម្រាប់ម្ចាស់អាជីវកម្មក៏ដូចជាប្រធានផ្នែកអាជីវកម្មនៅក្នុងវិស័យធានារ៉ាប់រងក្តីក៏ដូចជាក្រៅវិស័យធានារ៉ាប់រងក្តីគ្រប់វិស័យទាំងអស់ប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹង Elite Franchise Management Program របស់យើងកុំភ្លេចចូលរួមចុះឈ្មោះនៅក្នុង link ខាងក្រោមរបស់យើងចាចុះឈ្មោះយើងនឹងបន្តការងារបន្តទៀតនៅពេលដែល closing remark យើងនឹងមាន QR code សម្រាប់ scan ដូចគ្នាអញ្ចឹងលោកស្រីអាច scan ដើម្បីបំពេញព័ត៌មានបន្ថែមសម្រាប់ចុះឈ្មោះក្នុងការចូលរួមជាម្ចាស់អាជីវកម្ម franchise ជាមួយនឹង program របស់យើងដូចគ្នាចាដោយសារតែពេលវេលារបស់យើងមានកំណត់នាងខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅសម្រាប់ពេលវេលាដ៏មានតម្លៃរបស់វាគ្មិនទាំង3លោករដ្ឋាលោកវរៈនិង Mr. Jensen សម្រាប់ពេលវេលាដ៏មានតម្លៃជាមួយនឹងទស្សនិកជនក៏ដូចគ្នានៅការតាមដានទេសនាវេទិការបស់យើងនៅថ្ងៃនេះចា៎សូមជូនពរវាគ្មិនទាំង3ក៏ដូចជាទស្សនិកជនឲ្យមានសុខភាពល្អទ្រព្យសម្បត្តិនិងសុភមង្គលក្នុងក្រុមគ្រួសារចា៎សូមអរគុណសូមជម្រាបលា